Bertepatan dengan Rahinan Tilem sasih kelima, pengemong Pura Sad Kahyangan Ulun Danu Batur Kintamani Bangli melaksanakan puncak karya agung Danu Kertih, Tawur Agung Labuh Gentuh Meras Danu lan Gunung di Pura Segara Ulun Batur. Upacara tersebut bertujuan memohon keselamatan serta menyucikan dan kelestarian sumber mata air di Bali yang dipusatkan di tepi Segara Danu Batur. Puncak Karya Agung Danu Kertih dilaksanakan di Pura Segara yang berada di tepi Danau Batur. Upacara penyucian danau dan Gunung Batur digelar pengemong Pura Ulun Danu Batur beserta warga Desa Pakraman Batur yang dilaksanakan setiap 5 tahun. Karya Agung Danu Kertih terakhir kali dilaksanakan pada tahun 2009. Berbagai tarian Wali ditampilkan pada puncak karya, seperti rejang dan baris, serta pertunjukan wayang lemah. Pengemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Batur mengatakan, puncak karya Danu Kertih dilaksanakan beberapa prosesi yang diawali tawur labuh gentuh, dilanjutkan dengan ngiringang Ida Betara ring Peselang, pakelem ring Segara Danu lan Puncak Gunung Batur, Ida Betara ring Pura Jati lan Ida Betari ring Segara Katuran Bakti Ayaban dan Bakti Pendanan. Puncak karya dipuput tujuh orang suligi. Jero Gede Batur menjelaskan, karya agung Danu Kertih, Tawur Agung Labuh Gentuh, Meras Danu lan Gunung ini terbuat dalam beberapa sumber, yakni Raja Purana, Lontar Kusuma Dewa, Usana Bali, dan Babad Batur Kelawasan yang tersimpan di Pura Ulun Danu Batur. Karya ini bertujuan menyucikan danau dan memohon keselamatan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa dalam manifestasinya sebagai Dewa Wisnu atau Dewi Danu. Diharapkan dengan pelaksanaan karya agung ini, sumber-sumber air di Bali, khususnya di Danau Batur, tetap terjaga dan lestari. Selain itu, karya agung Danu Kertih dilaksanakan untuk memohon kesuburan bagi lahan pertanian dan masyarakat Bali. Samawrat patut nglaksanayang, ngameriang yadnya Danu Kertih puniki 5 warsa. Yan puniki nénten kamargiang, matemahan, ngawinang wisia, biuta, bipara, linuh tan pegatan, miwah sané sesar kadurukanalan jagat Baliné. Yén sampun niki kamargiang olih samawrat, kairing antuk umat Hindu sareng sami, ngawinang teduh landuh jagat Baliné, pinih ajeng pamekas sumber toya duwé ring Bali, riantukan sumber-sumber toya di Bali kabaos bersumber saking danu-danu, terutama khususipun ring Danu Batur puniki. Puncak karya dihadiri Wakil Gubernur Bali, Bupati Badung, Bupati Bangli, dan perwakilan Bupati, Wali Kota se-Bali. Selain itu, tampak hadir perwakilan penglingsir puri dan tokoh masyarakat. Dalam kesempatan tersebut, Wakil Gubernur Bali Cokorda Arta Ardana Sukawati memberikan punia sebesar 1 miliar rupiah. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta menyerahkan punia 1,2 miliar rupiah dan Bupati Bangli I Made Gianyar menyerahkan punia sebesar 250 juta rupiah. Selain itu, punia berasal dari para umat sedharma. Seusai persembahyangan bersama, dilaksanakan pakelem di Danau Batur dengan sarana kerbau, sapi, kambing, angsa, dan upakara bagia pula kerti. Sebelumnya, pakelem digelar di puncak Gunung Batur. Sampun jelas visi misi pemerintahan duéné, wangun Sad Kertih Loka Bali. Silih tunggilipun Danu Kertih. Nah, atosné pisan menjaga keseimbangan menika sumber-sumber toya minangka di danu sakadi mangkin. Niki becik pisan, titiang merasa bahagia pisan ditanya mangkin, siki Jero Gedé makalihan kasarengan antuk krama sareng sami sajebag Bali, sampun tumpu secara niskala menjaga keseimbangan alam Bali niki. Nah, yang patut mangkin turunan mangkin secara skala mangkin. Punapi antuk nyanggra toya niki mangda tetep bersih. Taler wénten minakadi kayon, kayu-kayu duéné niki mangda tetep ijo. Nah, mangdané kepungkuran toya tetep becik, tetep mengalir, anggé sira yugi ning anggé sumber toya niki ring Danu Batur. Terkait dengan pelaksanaan karya Danu Kertih, Jero Gedé Batur mengimbau umat Hindu se-Bali untuk bersama-sama ngaturang bakti. Karya Agung Danu Kertih ini akan masineb pada hari Minggu, 18 November mendatang. Winata dan Joka Andika, Bali TV.